Direct de la station Radio Maria Togo, il est 14h. Avec Radio Maria, soyez des artisans de paix et vous serez appelés fils de Dieu. Marie, belle Dame, Marie, notre secours, viens remplir notre âme de tes larmes d'amour. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Marie, oriente nos choix de vie, réconforte-nous à l'heure de l'épreuve, afin que, fidèles à Dieu et à l'homme, nous affrontions avec une humble audace les sentiers mystérieux de l'existence, pour apporter à l'esprit et au cœur de chaque personne l'annonce joyeuse du Christ rédempteur de l'homme. Marie, étoile de l'évangélisation, chemine avec nous, guide Radio Maria et sois sa protectrice. Amen. Sainte Vierge Marie, Reine de Radio Maria, priez pour nous. Saint Joseph, priez pour nous. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bonjour chères auditrices, bonjour chers auditeurs. Nous sommes de nouveau ensemble pour question de morale. Nous avons commencé la lecture de la doctrine catholique et l'approche genre, opuscule rédigé par le très révérend Père Bernard Koudjo de l'Institut des artisans de justice et paix de Cotonou, alias Chant d'Oiseau. Nous avons vu la préface de Monseigneur Michael Auguste Blum, qui a été l'ambassadeur du Vatican au Togo et au Bénin. Et à sa suite, nous avons eu le révérend Père Vanto, que nous avons également connu depuis les bancs de l'Università Urbaniana de Propaganda Fide. À la partie technique, nous avons Justin, alias Justino, mais c'est la même chose. Et à ce micro, votre homme serviteur, Marcel Magloire Kouakouvi. Nous avons terminé le problème de la pandémie, de la pornographie, avec Désiré du Tonnerre, et ce que nous entamons maintenant n'est que la continuation. Nous reverrons, à n'en pas douter, certains noms d'auteurs, comme vous l'entendrez, parce que la révolution dite sexuelle des Européens et des Européennes a commencé avec le rapport Kinsey en 1968. Et nous étions jeunes bacheliers quand cette révolution a commencé avec mai 68 en France, où l'on a écrit Dans les couloirs et dans les toilettes de la Sorbonne, il est interdit d'interdire. D'accord. Donc, à partir de ce moment-là, il n'y a plus de l'ordre sous le nombril des jeunes Européens et cela a contaminé également l'Afrique. Ŋdɔ na mi nɔvi vevie nyaselawo egbe fiɖagbe mi wɔna enumeɖeɖe kpakple ŋugbledede so enyɔe ku vɔ̃ ŋuti eye ke mi dzo le amegã Désiré du Tonnerre ke ƒo nuƒo so afɛn be amaɖeɖe ŋutia mi va Fada Raymond Bernard Godzɔ gbɔ enɔ Champ d'Oiseau afi ke ye woƒona nuƒo gbanana tutu ɖo amewo le le Kutɔnua. Me dzesi Kutɔnu nyuie ɖea ete ɖo Collège Père Aupiais ŋuti eye etrɔ le na míanya asu ku asi be nya kpakple leke ye Katoliko Kristo ha xɔ nyawo ɖoa eye nyati ke kpase ɖoe nyi be Mawua enyi lɔlɔ ye Mawu be lɔlɔa ele na mí awu yaya. Mikpɔ Monseigneur Blum Michael Auguste Togotɔ dzesi ɖoa enɔ Kutɔnu va Togo gbakudo Benin ye Vatican sɔe ɖo ɖa. Ƒo nuƒo le ŋgɔgbe nya me eye be le gblɔ be le be nuwu be nyamea ele gblɔ be Katoliko Kristo ha be le be susu leke be nyatiwo ɖoa madamada mele me o gɔmesese le woa me. Ele ɖe nyawo ta ele ɖe gbeƒã eye gbɔ le fiɔ enu amewo le enyati kea be kakaɖodzi me. Xexea ele trɔ eva yina atisoga ele tɛgbɛɛ loo. Ame kewoe mese mía degbe oa, míatrɔ gblɔe na wo le français blɔtsigbe me. La position de la doctrine de l'Église face à ces questions nouvelles demeure heureusement toujours cohérente. Elle dénonce, annonce et enseigne en vertu de cette maxime: le monde tourne, la croix demeure. Nous rappelons aux plus jeunes que cette dernière phrase a été rendue célèbre par Galileo Galilei, cosmologue italien qui a découvert l'héliocentrisme, le fait que c'est la Terre qui tourne autour du Soleil, malgré ce que nos yeux voient, et non pas l'inverse. Et il a été provisoirement mal compris, mais en fin de compte, l'histoire lui a donné raison et l'Église catholique romaine, qui a le sacrement de la réconciliation, lui a demandé pardon a posteriori. Parce que lorsque la discussion a pris des tournures, a donné le tournis aux interlocuteurs, Galileo Galilei avait dit: Eppure si muove. Et pourtant, elle tourne. Il parlait de la Terre et du rejet de la thèse du géocentrisme, popularisé par Aristote, bien sûr, mais le cosmologue de départ, c'était Ptolémée. Et c'est à la rencontre d'Aristote que l'Église catholique romaine, par le biais de Saint Albert le Grand et Thomas d'Aquin, ont popularisé ce géocentrisme-là, mais il n'était pas d'Aristote. Et enya mamle ke mi gblɔe nyi be sokaka va na enumekula gbakuɖo akɔntawɔla ko woyɔna be Galileo Galilei so Helatɔ ko woyɔna be Ptolémée dzi kaka va dze Galileo Galilei dzia, woame tɔ̃ be dɔwɔna ye kpli ɖo du ye xixe ko mea va nya be togbɔ be míabe ŋkuvi kpɔna dɔnkusua, míxɔna se be dɔnkusue le trɔ ɖo anyigba. Galileo Galilei be munyi nene ye o. Anyigba ye trɔna ɖo dɔnkusu le ŋkeke 365 me alɔtɔ̃ katsi wuiatɔ̃ eye etrɔna le ye ŋutɔ ɖokui tsã dzi le gaƒoƒo 24 alo 40 me. Nene be ɖoɖo yeyea ye mi yɔna be héliocentrisme ɖoa Helatɔwoa Helios ye woyɔna dɔnkusu. Dɔnkusua ye le ke ŋgɔe ye anyigba wetri ku enu kpɔtɔewo wova trɔna doe loo. Galileo Galilei ke ye enudɔdɔa va wu nu nɛa ebe o tsɔ gakea ɖe ele trɔ la epure si mueve. Mu si nunugbe ebe ke wose gblɔ la wɔ se be Pierre tabi yabi le gblɔ awo. Ebe tso gakea ele trɔ loo anyigba ye trɔna do dɔnkusu ŋkeke 385 eye trɔna le ŋutɔ ɖokui dzi le gaƒoƒo 24 alo 44 me eye nyi ezã kpakudo kele ke mi kpɔna loo. Ke mi se nya nenea ne ewe gba le wetria mi mi ŋgba ƒo ganu gbagbã hɔn be ne ɖe asi o. Le Afrique sã wa. Bien, nous reprenons la lecture et les commentaires de la doctrine catholique et l'approche du genre. Nous ne connaissons pas trop bien la position traditionnelle et indémontrable de l'Église catholique romaine pour tout ce qui touche à la vie et à la dignité de la personne humaine. Nous ne connaissons cela que trop bien. À la vie humaine est attachée une dignité voulue de toute éternité par Dieu, que la natura humana ne dément heureusement pas. La natura humana, c'est la nature humaine. L'homme tel qu'on le trouve dans la nature. Vous avez ainsi deux fois la nature. L'homme tel qu'on le trouve dans la nature, c'est la nature humaine. Et aujourd'hui, nous ajoutons tel qu'on le trouve dans la nature environnementale. Et c'est à partir de cette nature environnementale que nous avons commencé à parler d'écosystème et de biodiversité. Et je vous rappelle que ces notions sont au programme des classes de première et terminale et ça peut arriver au bac 2, à l'examen. Donc, si vos enfants n'ont rien à faire, qui sont à côté de vous, vous pouvez leur faire signe qu'ils viennent écouter. On ne sait jamais, parce que quand on pose la dissertation nature et culture au bac 2, on parle nécessairement de la nature humaine pour la culture et de la nature environnementale. pour les écosystèmes et les biodiversités. Et je rappelle à ceux qui ne le sauraient pas que c'est dans cette nature environnementale que se pose aujourd'hui le problème du réchauffement climatique avec les gaz à effet de serre qui ont fait un trou dans la couche d'ozone. Heureusement qu'il y a eu des solutions scientifiques pour pallier cela. Mais étant donné que les hommes se copient les uns les autres, le problème ne s'éteint pas. Parce que tout le monde ne sait pas que les avions, les voitures diesel, surtout les 4x4, polluent l'air et produisent les gaz à effet de serre dont nous parlons. Ce n'est pas les réfrigérateurs, les climatiseurs et les aérosols seuls. Nya ke míegblɔa ele veve ɖe mi kpɔ be dɔnkusu ele me mi veve ɖe fifi wu sã. Ne ɖe leke dɔnkusua le mea me fifia ye be me na me sã. Míexɔ se be mía dometɔ sugbɔ la yi sukulu. Ɖoa ga ɖewo mea, ne míto so sukulu ga eve mea, míyina xɔme gbatrɔna va eye míƒuna du to ekɔ zozo me le Soza be neti me. Ƒu le neti ɖeka gɔme ayi neti vegɔa gɔme kaka keŋgbɔ la va yi ɖo axome. Vɔ aleke dɔnkusua le mea me ɖo fifia, edzo va ɖi ni ametɔ tɔ. Alo sã ne ŋu kea, ne míkpɔ enu ke dzidzina zozoa mea ko woyɔna be thermomètre 28 degré blavevɔ nyi míkpɔna fifia. Míetɔ ŋkekea dzi gbakudo 35 sɔ yi 40 wo. Míkpɔ be gbegblẽa egogo ekɔ ŋuti kaka edza 20 vɔ. Une catégorie de personnes pourtant célébrées et élevées dans la Sainte Écriture a souvent souffert du manque d'attention et de respect dans la sphère socio-culturelle, sociopolitique et socio-économique. La femme. Cette personne de haute dignité, Ève ou mère du vivant, fille et sœur de la Vierge Marie, a été comme exclue de la participation à la vie sociale active. À elle ne fut reconnu et dévolu aucun pouvoir de décision, se raconte-t-il preuve à l'appui. L'homme, dit-on, a concentré le pouvoir entre ses mains pour dominer la femme. Fela Raymond le na míanya be nyɔnua ame ɖinyi ye be nyi le deŋgodɔwo gblɔna yawo titɛŋgbe yawo titɛŋgbe gbakudo sonu glegbenua emi se nene kpoa mianya be wosɔ ɖo sɔsɔmi na sɔe le sikelia dzi. Eva ke ye nyi amegbetɔwo kpata be nɔa ke le nyi ena Maria ɖevi gbakudo yometɔa wosɔ edɔdasi gã ɖe nɛ va yi o. Vɔa wole gblɔ be ŋutsuwo wosizi atsɛkpakpa ne woate ŋu te nyɔnuwo ɖo to. Vɔa le ŋuti loo aleke wogblɔ nenea wome gbɔa vɔ fũu vɔ le ŋuti o. La femme émancipée veut s'affranchir du pouvoir masculin. Elle veut en même temps libérer toutes les femmes du carcan de l'homme mâle. Elle provoque le conflit, incite à la revendication féminine en s'armant d'une appellation pathologique créée par la psychanalyse et récupérée par la sociologie. le concept de gender ou genre. Casquée de ce concept, la femme prétend à l'égalité absolue, voire la domination de la femme sur l'homme. L'approche genre s'est rapidement développée et nombre de personnes qui l'emploient le font dans le sens de l'égalité des sexes, sans pour autant voir toutes les implications liées à l'emploi du dit concept. La notion de genre, alias gender specification, apparaît comme un donné social fourre-tout, enchevêtré dans une multitude de questions sociales. Tentons, nous dit le père Raymond Goudjo, de désemêler le concept genre, puis d'offrir l'appréciation de l'Église catholique sur ce type de vision de l'homme, comme nous le lisons de temps en temps dans le premier livre de la Genèse, hommes et femmes, il les créa. Dieu vit qu'il n'était pas bon que l'homme fût seul. Il y a beaucoup de littérature sur cet aspect-là, mais nous ne sommes pas en littérature, nous sommes en morale. Nyɔnu ke le wa ɖokui sia, wokpɔna ɖewo le yawo titengbewo me le degbewo eye wo ŋgbadzina la nɔ ŋutsu ɖe kpekpe be atsekpakpa gɔme o. Kpoa amewoe sɔ nene be avuwɔwɔ tutu gbɔwoa, wodzi be yewo tɔ nyɔnuwo woati yome na yewo ale be yewo kpata yewoavo eye amewoe ɖe nene be wònɔ to tutu gbɔa ye mi le yɔ be psychanalyste wo, ame kewoe kpɔna susu me alo etagodzi be masɔmasɔ gbɔa eyomea amewoe kpɔna dukɔ be dumenɔnɔ be nyawo gbɔa atsã wova ti wa yome. Wa ame kewoe sɔ nene be nyatiawoa, wogblɔnɛ edziedzi be ŋutsuwo wote nyɔnuwo ɖo to ye wodzina be woabe teƒe le axɔme abe anyi adokpata me eye woabe dɔ gã ketɔwo nɔ da asi na wo le ŋutsuwo be nyagbɔgblɔ nua ye nyi evidzidzi. Funume ye gaɖewo mea, ne evitɔ trɔ ŋugbea, womana avɔ ku dzonu ne nyɔnuviwo eye wogblɔna be woaya womehiã la xɔ anyigbɔ. Va ne woxɔ anyigbɔ, ne wova yi ɖe srɔ̃a, yewotɔ be nyikɔ la bu. Ye ŋuti wosɔna anyigba na wo sɔ̃. Nyatoƒe nyato na le ame sia ame nenya bena Togo be se ke ƒona nuƒo so amegbetɔ bakuɖo ƒomewo be dze na ŋutia egu nene be dzonu ku avɔ nana nyɔnuviwo. Nyɔnuvi ku ŋutsuviwo le Togo be se nua nua code des personnes et de la famille ele gblɔ be anyigba la te ŋu me ne nyɔnuviwo tsã loo. Ye ŋutia mi ɖe asi dzonu kpakuɖo avɔ be nyawo ɖe be míagblɔ. Ɖeviwo be dzena be nya. Ɖeviwo xɔna teƒe tɔ̃ ne woma enu ke wogblẽ ɖe wo ɖo teƒe nea. Nyɔnua la xɔ teƒe ɖeka ne nyɔnuwo va yi ame enea, teƒe ɖeka to le ene mea wola gba mɛ ɖo teƒe ene ye woame enewo la lɔ loo vɔa womate ŋu sɔ nu ne evi ke ye be la te mɔ miatɔ mianɔ bui etsã kpɔ. Kpoa asu ku asi be nya ke mí le gblɔa, eva ɖo nu ke woyɔna be ŋkɔyiyi be enya kewoe to so emewoa, l'absence de définition claire et de trait dominant de tous les mots et expressions du nouveau langage mondial, de tous les paradigmes postmodernes. Il s'agit le gender. Ce n'est pas le sexe, ce qui fait que le genre est difficile à traduire, mais souvent on dit que c'est une spécification sociale. Là, nous y sommes. En un mot, on a tenté de définir, en accord avec Tomiche et Zoberman, qui reconnaissent qu'il y a plus d'une façon de reconstruire l'histoire sur les genres sexués, gender, et les identités sexuelles. J'essaierai, nous dit le père Raymond Boudjo, de comprendre la question très complexe du féminisme pour mieux cerner le concept de genre sexué. Féminisme, míate ɖe gɔme be nyɔnu be ʋenyigɔ be avuwɔwɔ. Wonyi nyɔnu eyi akpa ɖeka. Evegɔa wonyi ʋenyigã. Etɔ̃gɔa wole wɔ avu be ametafu va gu le ŋutsu ku nyɔnuwo dome. Mi se nyikɔa ɖewo va yi. Woa dometɔ ɖekae nye Marguerite Peters. Wɔ ŋugbledede sɔsɔ nyuie ku vɔe be mɔnukpɔkpɔ le xixe kom nea me. Ate ŋu kankan ne katoliko Kristo ha eŋlɔ woma so kaka eƒe 2009 me alo ƒe 90. Eyomea Fada Raymond Goudjo yɔ Anne Tomiche kpakudo Pierre Zoberman. Woya woŋlɔ Introduction une littérature et identité sexuelle dans la collection poétique comparatiste. C'était en 2007. Ame ame eve tutu gbɔ awo ame etɔ̃ be enyati kewoe va wetrɔ ya ye wa. Du féminisme aux revendications féministes. Conscient de l'impossibilité d'enfermer le féminisme dans un même sac, de le définir de façon univoque tellement son contenu est vaste, tant par la multiplicité que par la dispersion de ses courants internes et externes, une approche synthétique, voire sommaire, conduira à saisir ce qui est retenu aujourd'hui par un grand nombre du féminisme, son radicalisme philosophé et pour les autres, pro-domo. Egbe fi ɖe agbewo be míanɔ dome si be wova si ze yi aƒu dzi aƒua godo tsã wova si ze gbakudo pro-domo yi axome nyɔnuwo be ʋenyigɔwo be nyɔnuwo ta ʋiʋlia míate sɔe be féminisme gɔmeɖeɖe wa. Ŋutsu ɖewo tsã ʋlina nyɔnuwo ta lo vɔa womeyɔna wo be féministe godogodo. Leke mi la te ŋlɔe ɖo eɖi ame ɖe be enyati finise en man partner ɛhɛn ka mi la nya be mi le fiɖagbe nyawo. Avant d'entamer toute réflexion, essayons de garder en mémoire l'avertissement de Geneviève Fraise. Fraisse, autant pour moi. Le féminisme exprime son unité doctrinale autour d'un axe principal, la volonté d'égalité entre les sexes, formulée comme identité, ressemblance ou analogie, parfois même complémentarité. Ainsi, toute définition du féminisme est d'emblée restrictive, tant les formes particulières de ces manifestations sont équivoques. Tendances et oppositions sont comme ailleurs le lot de ce courant de pensée et d'action. La dénomination elle-même fait difficulté. Hier, on parlait d'affranchissement ou d'émancipation. Aujourd'hui, on peut distinguer le féminisme du mouvement de libération des femmes ou même du mouvement des femmes. Citation en bas de page, Geneviève Fraisse, Les femmes et le féminisme, in Encyclopedia Universalis, 2006, article Femmes. Nous y sommes. Eye fela gudzɔ ebe nu ɖeɖe ame kpomi ɖo ebe keŋgbɛ ye ya ya ɖe yebe susuwo ɖo aga na mía. Mi ɖo la ɖo ŋku siasia ke mina wɔe alo nyɔnu ke woyɔna be Geneviève Fraisse ena ebe nyɔnuwo be hɔenyi be nyɔnu taʋiʋlilawoa eye egbe le ɖu nɔ so enu ɖeka ŋuti woakpɔ sɔsɔmi na sɔe le asu kple asiwo dome si gbe dzesi nene alo ame ɖe ɖi ame ɖe alo enyasɔsɔ ne sɔsɔe ba nɔe me alo ame ɖe ekpe ɖo ame ɖe ŋuti be enya hɛwo ne vie. Kpoa ele gblɔ be nyɔnuwo be hɔenyi gã be nyɔnuwo taʋiʋli be nyawoa ele si gbe dzidoti nene afi ɖe tsina anyi nɛ kpoe. Kpoa ame ɖewo be nyatiwo va kpena eɖewo kpena ŋgo eye ɖeɖe be wɔna ɖeɖe ko be woaɖoa esɔ ke va yia woƒona nuƒo so ekatutu ne nyɔnuwo alo ablɔɖe nana nyɔnuwo ne woate ŋu vlu le lãme ku susu me. Egbea wole ƒo nuƒo so nene be wɔnawo ŋuti soso woataʋiʋli le ametete ɖo to be wɔna ɖe kpekpe me. Du sein de la société, faisant la part trop belle à l'homme, est né un mouvement convergent d'idées philosophiques, sociales et politiques qui, tout en défendant les droits des femmes, veut promouvoir leurs intérêts en combattant radicalement les inégalités sociales établies sur le sexe. Brigitte Legard, expliquant les difficultés vécues par les femmes écrivains, aujourd'hui ils disent écrivaines, ça vient du Canada, Qui voulait s'exprimer dans la littérature note ceci. Femme, image ou reflet d'un désir masculin. Voilà ce que le féminisme de la seconde moitié du XXe siècle aura violemment contesté sous une forme ou sous une autre, au moment même où dans un système économico-politique qu'il faudrait qualifier plutôt à présent d'antisexuel que de mal, les médias, la publicité, l'organisation du travail et de la production mettent plus que jamais peut-être en circulation l'objet d'échange et de commerce femme. Brigitte Legard, le féminisme des années 70 dans l'édition et la littérature, toujours Encyclopédia Universalis 2000, article femme. Nyabu gbakpasa eya do eye li nya be míanya be nyɔnuwo be dzena ta ʋiʋli tsã le enya me. Nu ke la dɔn woa dzia etsã le eme eye masɔmasɔ ke le asu kple asiwo be afɔɖeɖe, edɔwɔwɔ be akpa dzi, dumenɔnɔ be akpa dzi ɖoa wonye nyɔnua gblɔe na mi zã ɖe ya be dzonu kple avɔ kpo woe na ɖe nɔ zã fifia. Togbɔ be sea ele na be wola xɔ anyigba nasɔ kpe. Ame sugbɔ nya be le dukɔ woyɔna be Togoa mea, Togoville, Togo, sa mi gblɔna tɔgodo tɔgodo ao ne wole agbedrafɔ le kpɔ Togo ɖo ɖa egɔme nyi be afi ke amewo tu xɔ ɖo le etoa to yomea, eto dzi be le sigbe leke tokɔe le ne Lome nene. Togo dzie nye afi ye eto lea. Eye Togo le dua me sãa ɖe. Vɔ anyigba ɖekpe ŋgba le fi nu wola sɔ na ame ɖe fifi o. Avɔa mi te yi kpɔ ɖa ame ɖe miana nu. Wogblɔna be ne wodza ɖe nyɔnu Togo nyɔnu sã wodza ɖe srɔ̃ le Togovi la, wola te ŋu na wò anyigba sɔ bɔ ɖo nyɔnu ketɔwo va bia ŋuti ale be adagble ne adɔ ŋgba wu yewo be vi nyɔnu ko dza va ɖe o. Kpoa eva ne eme be ame ɖewo xɔna anyigba de for Kaiser na mi yɔ. Wova do yi be se wliwli tsã na mi o vɔa mi la trɔ anyigba na lo. Kpoa Brigitte Legard ele gblɔ be nyɔnu ko woŋlɔna womɔwoa le Togo gbagba. Canadatɔwo na mi le yɔ be écrivain. Écrivaine wa le be féminin. Kpoa egblɔ be nyɔnuawo kpɔnɛ sã si be ŋutsuwo be vɔvɔli nene. Ye ŋuti ye le hwenu ke mi lea be mama me va yia menyiga nyɔnuwo kɔ gbe yi dzi ale be masɔmasɔ kewoe nɔ dɔwɔwɔ, adzɔdodo, eɖuɖɔwɔwɔ ku nuwo keke me ke ye nana be ŋutsuwo kpɔna gome wu nyɔnuwoa, woadzidzɔe. Gbeƒãɖemɔwo dzi, asiyɔyɔ gbakuɖo dɔa ŋutɔ tsã. Mise yi sɔ be le Espagne fifia, ŋutsuwo la nɔ xɔ congé de paternité. Ame ɖewo se kpɔ. Ne esrɔ̃ dzi via, nyɔnua xɔna congé de maternité. Ŋutsua ya xɔna congé de paternité. Togo sã va yia ŋkeke tɔ̃ ko be nyi. Nye nya ne wotrɔe vɔ aɖe ne wotrɔe ma se. Ma yɔ si be le Espagne wole sɔe yi kwasiɖa ve alo kwasiɖa tɔ̃ nene. Ke mi gbe le gblɔe kɔa ela va eme le míatsã míagbɔ loo. Ne gba nyi esi tsã wola ku le vudo me asɔ na nyɔnua ba ɖo ezo dzi keŋ woado si ne bébé via. Congé de paternité be dɔ wɔm alo mu nyi bia nunu le atigɔme be congé be nyi o loo. Le féminisme, un mouvement complexe. Le féminisme est un mouvement complexe qui a reçu très tôt, peut-être à tort, un cachet politique. Ce mouvement dit féministe, né au cours de la période post-industrielle, est majoritairement défendu par les femmes. Le féminisme ambitionne décomplexer la femme afin qu'elle sache s'apprécier et reconnaître sa place essentielle dans la société. Il veut aussi améliorer et construire de meilleurs rapports sociaux entre hommes et femmes en appelant au progrès prioritaire de la femme dans la société moderne et postmoderne. Un concept curieux et discutable, la discrimination positive en faveur des femmes a vu conséquemment le jour vers la fin des années 90. Discrimination positive. Esi siozo tsatsa le siafa me alo siafa tsatsa le siozo me le akpa nyuietɔa dzi. Ɖevi la ade discrimination positive gɔme wa ɖoa ne adzredzɔga ɖewo mea wogblɔna be ke nyi nyɔnua ŋuti ye mi le gblɔ nene ɖo ma. Gbevu ɖewo le Lome be du ya mea wonya be so kaka gakeme Togo xɔ ablɔɖea eve katakpotitɔe ya nyɔnuwo le wɔ dɔ. Eɖewo ŋutɔ tsã ɖuna ga wu woa srɔ̃ ŋutsuwo ye woa ŋutɔ la te ƒle ʋu. Abunetɔ ɖewo ne wobe kpɔ nyɔnu le ʋu me le edua me kpɔ la be ya ŋu wofi míabe gasɔ ƒle ʋua nɔ vɔ. Aɖe ne nɔ dzɔ na mí loo. Eti mi yɔna Pythagore de Samos be nyikɔ na mi edziedzi ebe míana mianya bena ɖe ne enya ko le dza gblɔa mu nyɔ wu eɖaɖoɖoa ɖe. Tu aƒo nu lé aƒo ade. Nye nyi mi gblɔna edziedzi le fie tsã. Si ce que tu as à dire n'est pas plus beau que le silence, tais-toi. Pythagore de Samos, mathématicien, philosophe et mystique. Sugbɔ ewa ne mi présenter nene le kutɔnua sunu glegbenu la yɔ Pythagore de Samos. Wole na mianya be nyati ke mi sɔ da ɖe ya ekliko eye ke ye yovo wosɔ emɔ hamehamewo sɔ kpe ɖo agbetɔ be dɔwɔna ŋuti eye amewo ŋgba ɖuna eya sugbɔ oa. Wokpɔ game nɔ axome sɔ bu tame gbaku ɖo sɔso leke ye dukɔ la trɔ asi le woabe agbenɔnɔ ku dɔwɔwɔ ŋutia. Mi le se wole gblɔ be zã ɖea Togo be agbledelawo wola sɔ katapila sɔ nɔ da gble. Ke ye yevuwo tɔe dzi nenea ye Papa Léon Wuetɔ̃gɔa eŋlɔ woma ke míeyɔna be Rerum Novarum ke le nyi doctrine sociale de l'Eglise be woma tutu gbɔtɔa. Vɔa ke machine va woaba gbemea, edɔ ke agbetɔ ame ene ame atɔ̃ la wɔa, machine ɖeka ya wɔnɛ. Vɔa amewo ke woe ŋgba hiã la va yi edɔa me oa, le kpɔɖeŋu me gake me woma Berlin eye dua tsama wɔ be eduta ye woma ɖo ve nene. Américain ku Russia ke woe ɖu German ŋutɔ dzi le woadea Deuxième Guerre mondiale. Gamea woɖo Berlin Est et Berlin Ouest. Berlin Est a ena anyi ne Russia. Berlin Ouest ya eva nɔ anyi ne Europe be ablɔtsi yevuwo ku Amerikawo. Wole gblɔ be mísena sã be chômage alo edɔmakpɔwɔe eto vovo ne dɔ ɖe makpɔwɔtɔ lo. Chômage eye le nyi dɔ makpɔwɔe. Amea le dzi la dɔ eye le dzi dɔ la wɔ vɔa mekpɔe o. Kaka la va wɔe o. Eyatia me kɔa, ame ɖewo sɔ ɖe woakpe ɖe edziedzi. Edɔ makpɔwɔe ye le nyi chômage. Wobe dɔ makpɔwɔe menɔ Berlin Est o. Vɔa wodzi la sɔ idéologie alo enyati be ɖoɖo ke woyɔna be communisme ku socialiste asɔ ɖo me ne xixe komea gɔ̃ hã me be Russia tɔa enyo wu Europe gbakudo Amerika tɔ tɔ. Vɔa gake me wova mu glia ewɔ si be ƒe 1890 me la chute du mur de Berlin. Amewoe ŋutɔ nɔna eglia godo sã le Berlin Est wole gblɔ be enu ke na yewo be fetu gake yewo xɔna wetri kukua musuna gbɔ si be Berlin ʋeɖoxɔƒetɔ tɔ nene oa, fetu ke ame ɖeka la xɔa wosɔnɛ nana ame ame ene. Ye ŋuti ye edɔ makpɔwɔe munɔ Berlin Est va yi o. Vɔa mía míbiɔna nene be wɔna ne Togovi kewoe yina stage wo. Metafu gã ɖe nɔna funua. Womenɔnɔ eŋu ɖo tsi o. Womenɔnɔ geve me be nuɖuɖu be tsi o. Ɖeviwo ŋutɔe la ɖua ya la nɔ va kaka wetri atia la va yi. Ame ɖewo ŋutɔ tsã wogblẽna wo ɖo dɔa me ƒe ɖeka ku fã keŋgbɔe ne va dzo xɔna wo ɖo dɔa me keŋgbɔ va tɔna efɛtutu nɔ ɖoa wola gba da kɔ ne ese me zimenɔlawo wɔ zã ɖea. Ame kewoe le dzi be yewoatrɔ zu député woa, kafla zi adre woŋgba yi funu ɖo kɔba ŋuti o. Wonenɔ se nya yawo ne woawɔ ese be ne wogba xɔ ɖeviwo ɖo stage ɖe, wonema ega ke ye wola va ɖu ne woxɔ ɖo dɔa mea ɖo teƒe ne woasɔ akpa ɖeka nɔ. Ke mía mí kpla dɔ le yewo ɖea, wotu fe na mí. Nya be wotuna fe ne apprenti le Afrique o, ela va va kpɔa ɖe. Que les stagiaires aient au moins le quart du salaire qu'on va leur payer plus tard. SMIG à 52 500 divisé par 4, et 1000 francs 12 là, 13 000 13 000 kpono kpɔtɔewo mi te garder fa. Mi sɔ 13 000 ne ɖeviwo par mois. SMIG abe quart gama mea ɖe. Oo woatsã la ɖu ayi mɔlu ge eve me la, enye wo botokɔe ku zomɔlu o. Mais l'histoire du féminisme commença bien avant la seconde moitié du XXe siècle. Et comme le note Geneviève Fraisse, 1970 ne fut pas comme on le crut alors l'année zéro du féminisme. Il y a une histoire du féminisme que les spécialistes ont la plupart du temps négligée et que les femmes n'ont pas su transmettre dans la mémoire des générations. Cette histoire, comme phénomène collectif, se fait au XIXe siècle, déjà pendant la Révolution française 1789. Les femmes expriment ça et là une volonté collective où la prise de conscience de leurs problèmes spécifiques va de pair avec leur désir d'appartenir, comme les hommes, à la nouvelle société politique. Des cahiers de doléances, des pétitions, des clubs politiques et la célèbre déclaration des droits de la femme d'Olympe de Gouges sont les premiers éléments de cette pratique militante. En 1792, la Britannique Mary Wollstonecraft publie un ouvrage, Vindication of the Rights of Woman, traduit en français par Défense du droit des femmes. Dans cet ouvrage, le mariage est assimilé à la prostitution, l'exploitation salariale des femmes est rapprochée de l'exploitation sexuelle et un virulent et implacable plaidoyer pour l'avenir professionnel de jeunes femmes issues de la petite et moyenne bourgeoisie est égrené. Mi la tɔte ɖe funu egbea nyikɔa mianɔ ɖo tame ame mi yɔ memlenua eŋlɔ woma ye woma eye le nyi nyɔnuwo be dzena be ta ʋiʋli wobe mianɔ dom si be fi ɖe agbe o. Magbatrɔ yɔe na mi Vindication of the Rights of Woman, défense du droit des femmes. Eye begblɔ evi va yi sɔa yina gba trɔ tɔ edzi aɖe egɔme na mi so kaka edzia ɖoa Geneviève Fraisse le gblɔ be yewo be nyawoa munya eƒe akpe ɖeka alafa asieke blaadre ye be tɔ edzi o. Eƒe akpe ɖeka alafa adre blaasieke vɔ ve ye be tɔ edzi loo so kaka Français wo be trɔtrɔ be hunyahunya ke nɔ anyia eƒe akpe ɖeka alafa asieke blaade adre blanyi vɔ ve 1700 blanyi vɔ asieke 89. Si ele mi wɔnɛ gasia game nenea miagba biɔ Yosef kɔkɔe be ba ʋli miata le enya me leke ye be te ŋu do dzi nɔ Nazareth gba kudo Maria ye mi se le afi ɖe kpekpe kpɔ be woame evea wole wɔ adzre kaka Yesu vi va ɖa wo oa. Ne va kpe ɖo mía ŋuti loo. Salut gardien du Rédempteur, époux de la Vierge Marie. À toi Dieu a confié son Fils. En toi, Marie a remis sa confiance. Avec toi, le Christ est redevenu homme. Ô bienheureux Joseph, montre-toi aussi un Père pour nous et conduis-nous sur le chemin de la vie. Obtiens-nous grâce et miséricorde, courage et défends-nous de tout mal. Amen. Ô Marie conçue sans péché, priez pour nous qui avons recours à vous. Saint Joseph, priez pour nous. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Loué soit Jésus-Christ.